Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Birbaila wa ala kulli niyatin salihah ila hadrati habibina syafi'atin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ashabihi annallaha yu'li darajatahum fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim man barihim ulumihim fid wa dunyal akhirah ويجعلنا في حزبهم يرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أرواح جميع الأولياء رضي الله عنه وأسأل الشفيع شنوان يشهد وأسأل وسيدي الشيخ سلمان الشيخ بدر والصالحين وإمام الرشيدين اسماعيل والدينا ومشايخنا وذوي الخلق الواجبة علينا وإلى أرواح أموات هذا القرية وصاحب هذا القرية أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم في الدين والدنيا الآخرة ويغفر ذنوبنا ويصلح ذات بيننا ويعطي كل سائل من عدل من الله ورسوله ويشرف نسل المؤمنين ويخدم شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أرواح ونافع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين فعن الله به وبعلمه في دارين آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في دارين آمين. Dalilul Malikiyah juga ya. Awal. Bismillahirrahmanirrahim. Mau sedikit aku jelaskan masalah dalile madhab Syafi'iyah. Dalilul Malikiyah utawi iku jelasaken dalile wong kang madhab bangsa Maliki. Wasna dalalan akeh dalil
Sopo al-malikiyatu madhab maliki. Amreh dalil anna ala annal basmalata ingatase setuhune basmalah iku lesat ora ana opo basmalah ora ana iku ayatan dadi ayat minal fatihati saking fatihah wala minal qur'ani lan ora saking al-qur'an wa inna mahiyya lan aing pestine utawi basmalah iku litabarruki krono arae ngalap berkah bi adillatin kelawan piro-piro dalil nuji zuha kang nekaken sapa kita kabeh ha ing adillah fima ing dalem barang yakti kang bakal teka ummah. Dari mazhab Malikiyah yang menyatakan bahwasanya basmalah itu bukan ayat dari Fatihah dan bukan ayat daripada Al-Quran. Pada dasarnya bismillah ditulis di dalam surat Al-Fatihah, di dalam setiap surat-surat Al-Quran itu berfungsi untuk tabarruk. Ini menurut mazhabnya Malikiyah. Jadi mazhab Malikiyah mah pokoknya bismillah mah ora ayat sing Fatihah, ora ayat dari setiap surat Al-Quran. Didatangkannya basmalah itu karena tujuan tabarruk. Awalan ad-dalilu awalan iku hadis Aisyah. Hadis Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Qala santika sapa Sayyidatina Aisyah kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yaftatihu ngawiti sapa Rasulullah as-sholata ing salat bitakbiri kelawan takbir wal qiraati lan maca bilhamdulillahi rabbil alamin kelawan alhamdulillahi rabbil alamin. Berdasarkan hadisnya Sayyidatina Aisyah bahwasanya Rasulullah beliau memulai sholat dengan takbir. Setelahnya membaca takbir, membaca surat iftitah, lalu beliau langsung membaca alhamdulillahi rabbil alamin tanpa membaca bismillahirrahmanirrahim terlebih dahulu. Langsung bismillahirrahmanirrahim menurut hadisnya Sayyidatina Aisyah. Ini dalil pertama. Dalil yang kedua, dalil yang ketiga hadisu Anas. Hadis Imam Sayyidina Anas. Iku hadisu Anas hadis sahabat Anas sama kaitannya hadis fi sahihaini kang tetep ing dalam sahih loro. Sahih loro itu sahih Bukhari dan sahih Muslim. Qala ngendika sapa Anas bin Malik sholaitu sholat sapa ingsun khalfan nabi dalam burine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa Abi Bakr dan sahabat Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar wa Utsman lan sahabat Utsman. Kita sholat segurine Kanjeng Nabi wafat maling Rafiqul A'la sholat maling segurine sahabat Abu Bakar As-Siddiq Khalifatur Rasulillah. Jadi kari sahabat Abu Bakar As-Siddiq mah dijuluki Khalifatur Rasulillah. Sementara lamun sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali diarani Amirul Mukminin. Dheweke ora wani menggunakan pangkat dengan sebutan Khalifatur Rasulillah karena menurut beliau itu kayaknya orang pakan bunyong gedean pisan. Akhirnya beliau itu mendapatkan pangkatnya menyatakan sendiri antum mu'minun wa inni amin. Kamu sekalian adalah orang-orang mukmin dan saya sebagai amir dari kalian semuanya. Makanya
Dari mulai saat itu sahabat Umar bin Khattab dijuluki dengan sahabat dengan sebutan Amirul Mukminin. Orang wali yang dheweke iku ngomongken saya Khalifatur Rasulillah. Orang wali kenang hebat ya. Meskipun nanti periode yang kesininya itu rombongan ulama segala dening itu khulafaur rasyidin istilahnya macam itu. Tapi untuk pribadinya sahabat Umar ya rada beliwani karena beliau merasa tidak layak menggantinya Rasulullah. Karena yang pernah layak menggantikan Rasulullah itu adalah sahabat Abu Bakar Siddiq. Berdasarkan apa? Berdasarkan waktu Kanjeng Nabi sembahyang ana uzur gimana? Maka nek kono Kanjeng Nabi sing diperintah kongkon ganti dari imam niku sinten? Sahabat Abu Bakar As-Siddiq, bukan yang lainnya. Maka pantas kalau beliau dijuluki dengan Khalifatur Rasulillah. Kanjeng Nabi ini bisa angkat sih. Nah sementara untuk sahabat Umar, beliau rada beliwani jadi mengurus Khalifatur Rasulillah. Maka untuk pribadinya beliau katakan antum mu'minuna wa antum wa ana amirukum. Kamu semua adalah orang-orang mukmin dan aku adalah amir kamu semua. Maka mulai saat itulah sahabat Umar bin Khattab dijuluki dengan julukan Amirul Mukminin. Bes. Nah sahabat Anas niki beliau sholat di belakang Kanjeng Nabi Muhammad, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar dan sahabat Utsman. Fakanu maka ana sapa An-Nabi wa Abi Bakrin iku yastaftihuna pada ngawiti sapa Kanjeng Nabi ila akhirih iku yaftihuna pada ngawiti iku yastaftihuna pada ngawiti sapa Nabi Abu Bakar Umar Utsman ngawiti bilhamdulillahi rabbil alamin lawan maca alhamdulillahi rabbil alamin tanpa membaca basmalah. Hadis sudah berapa? Dua hadis. Hadisnya Sayyidatina Aisyah dengan hadisnya Anas bin Malik. Wa fi riwayat Muslim lan ikut tetap dalam riwayat Imam Muslim. Wa fi riwayat lan ikut tetap dalam siji riwayat li Muslimin. Kata Imam Muslim la yazkuruna utawi tembung la yazkuruna. La yazkuruna ora pada nyebut la yazkuruna ora pada nyebut sapa Kanjeng Nabi ilah sapa Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar Utsman. Orang nyebut Bismillahirrahmanirrahim. Ing ayat Bismillahirrahmanirrahim. La fi awwali qiraatin ora ing dalem awale wacaan wala fi akhiriha lan ora ing dalem akhire qiraah. Artinya gini, di dalam Sahih Muslim itu tidak menggunakan lafaz yastaftihuna. Tetapi di dalam Sahih Muslim itu dengan menggunakan lafaz la yazkuruna. Tegasnya apa? Jadi kalau umpamanya kita menghafalkan hadis beda lafaz tapi tujuan sama. Itu untuk masalah hadis konon katanya itu tidak masalah. Cuma orang yang semacam demikian itu tidak bisa dikatakan dobit. Orang dobit itu bagaimana? Orang yang kuat hafalannya tentang ilmu, tentang hafalan hadis itu namanya dobit. Nah ning kono Imam Muslim dengan menggunakan riwayatnya la yazkuruna bukan la yaftatihuna. Salisan wa minad dalilan wa minad dalil saking dalil. Wa minad dalil iku saking dalil annaha utawi stune basmalah
iku laisat ora ana apa basmalah ora niku ayatan dadi ayat minal fatihati saking fatihah hadisu Abi Hurairah utawi hadise sahabat Abi Hurairah wa minad dalil lan iku saking dalil wa minad dalil aku tetap saking dalil anaha utawi stuhune utawi stuhune basmalah iku laisat ora ana apa basmalah ora iku ayatan dari ayat minal fatihati saking fatihah hadis Abi Hurairah utawi hadis Abi Hurairah qala ngendika sapa Abi Hurairah sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hal ngendika sapa Kanjeng Nabi qala ngendika sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla azza maka maha menang sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah Kanjeng Nabi Muhammad ngendika dari sahabat Abi Hurairah Kanjeng Nabi ne nyampeaken saking Gusti Allah qasamtu dari Allah ya qasamtu bagi sapa ingsun as-sholata ing salat tembung salat niki maksudnya al-fatihah maksudnya salat niki bahasanya al-fatihah kenapa salat niki dikatakan al-fatihah dikatakan disebutkan salat karena la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ora sah sembayange wong sing ora maca surat al-fatihah maka ning kono akhire Fatihah disebut dengan bahasa as-sholat. Wasantu as-sholata baini ing dalam antarane ingsun wa baina abdilan ing dalam antarane kawula ingsun bagi nisfaini ing rong bagian wali abdilan iku tetap kadhe kawula la utawi barang wali abdilan iku tetap kadhe kawula ingsun wali abdilan iku tetap kadhe kawula ingsun ma utawi barang saala kang dalem sapa abdi. Pertama untuk keagunganku, untuk pujianku, untuk apa ranakah ngalem karo puji beda ya. Hari karo puji kan langsung ada bahasa hamdunya. Tapi sekarang ngalem pokoknya asana, ngalem pokoknya mah ya dengan sifat-sifat yang indah, dengan bahasa-bahasa yang indah. Ngono barang kanggo masalah pengalem keagungan bagian kita. Lamun bagiannya kawula kita apa sing dijaluk bakal dituruti. Jare Allah itu ngoten. Wa idza qala fa idza qala mangkain dalam nalikane ngendika sopal abdu kawula alhamdulillahi rabbil alamin. Qala ngendika sapa Allah Gusti Allah taala hale pengat mahalur Allah. Hamadani abdi tatkala kawulane Gusti Allah ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Kateng riku Allah ngendika hamadani abdi. Oh kawula ingsun lagi muji ingsun. Tapi sampean melu atine meluan model ngono pripun oleh beli. Lamun lagi sembahyang. Karo sembahyang kan tekati kan lebih cepat daripada ucapan lisan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kan ada ya, tulis sampean yang Ahmad Ramti. Ono ah. Kira-kira berapa? Keren teman ya. Ya lagi sembahyang model mengkonon baru maknane kan. Jare dhewek mah ya akhirnya pikir-pikir ngono ya sampean ya kawula barang ana bahasa hamadani atau hamidani abdi umpamanya. Ya berarti sampean mewakili bahasa ketuhanan. Jadi urusan disebutakan mana itu urusannya Gusti Allah. Wa idza qala li dalam nalikana ketika sopal abdu kawula ar-rahmanir rahim ar-rahmanir rahim. Qala ketika sopal
sapa Allah Gusti Allah taala halapat bahlur Allah asani alayya abdi asani ngalemni ing ingsun asnata asna ngalem alayya ing atase ingsun sapa abdi kaula ingsun kaula ingsun wis ngalem ingsun. Dari masalah alhamdulillah itu pokoknya mutlaknya hamdun, luar dari bahasa mutlaknya lafaz hamdun itu muji karo ngalem beda. Karo ngalem mah pokoknya apa baik dengan sifat-sifat yang baik. Tapi lamun umpamane muji langsung dengan mustaq dari lafaz dari lafaz hamdun. Wa idza qala ni dalam malaikat yang ucap sopal abdu kawula maliki yaumiddin qala ketika sopal Allah Gusti Allah taala hala banget mahlur Allah majjadani abdi majjadani ngagungan ni ing ingsun sapa abdi kawula ingsun. Jadi tatkala seluk ayat mau ya muji ya ngalem ya ngagungaken kun mutlak dari Gusti Allah kabeh. Mutlak ku duwe Gusti Allah, pengabdian kula sampeyan kabeh maring Gusti Allah dengan cara demikian. Ya muji, ya ngalem, ya ngagungaken. Wa qala lan ketika sapa Allah marratan ing dalem sijine ambalan fawwadha ilayya abdi fawadu jelasakan ila fawadu nyerahakan masrahakan fawadu masrahakan ilaya mari ingsun sapa abdi kaula ingsun sing dialam ya ingsun ya sing dipuji ya ingsun ya sing diagungkan ya ingsun. Berarti kaula ingsun wis ora duwe apa-apa menyerahkan segala sesuatunya mari Gusti Allah. Wa idza qala ni dalam malaikat yang ketika sapa abdun ucap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala ketika sapa Allah hadza utawi kilah qaul iku baini tetap ing dalam antara ingsun wa bina abdi lan tetap ing dalam antarane kabula ingsun. Ucapan kunku ini antara aku dan hambaku. Kare sing dingin dari Gusti Allah kabeh. Ya, sing dingin dari Gusti Allah kabeh. Lamun kian na'budu kabula wa nasta'in na'budu wa nasta'in kunku kanggo kawula. Na'budu wa nasta'in iki kanggo kawula Gusti wong samparing panjenengan kula nyembah, maring panjenengan kula kinjani. Nah kunku siara Gusti Allah iku. Nah ini ngene antara kita karo sirah iki srok pribet pengen sirah. Wa idza qala in dalam malaikat yang ucap wali abdilan iku tetap kadhe kaula ingsun ma utai barang saala kang dalem sapa abdun fa idza qala maka dalam malaikat yang ucap sapa abdun ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ihdina nalikana kaulane Gusti Allah ucapkan ihdina siratal mustaqim ya Allah Gusti kita ihdina muga-muga nuduhaken sapa Tuhan ayasabitna asa sirata ing dalan al mustaqim kang jejeg bener siratal ladzina rupane dalane wong akeh an'amta kang wis paring nikmat sapa Tuhan alaihim ing atase alladzina ghairil maghdubi kang liyane wong kang den bendone kabeh sapa alaihim al
waladhdallin lan wong kang kesasar kabeh. Qala ngendika sapa Allah, hadza utawi kilah qaul iku li abdi tetep kawula kedue kawula ingsun. Ucapan ini khusus kanggo kawula kita. Kenapa? Ya niku kan wujudul iftiqar, wujude butuh hidayah, wujude butuh maring Gusti ngoten lho. Akhire wali abdi lan iku tetep kadue kawula ingsun mau utawi barang yanalu kang yanalu isaan mau utawi barang saala kang njaluk sapa abdun. Dengan bahasa semacam demikian itu menyatakan bahwa hambaku ini orang-orang yang benar-benar butuh, dan apa yang dibutuhkan oleh hambaku maka yang itulah yang akan terjadi. Makanya nalikane wong mauku sreg ngakoni sembahyang bener sembahyangnya, maka yang terjadi adalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wujudnya apa tanha 'anil fahsya'i wal munkar itu? Wujudnya ihdinas siratal mustaqim diantaranya. Ngoten lho. Jadi lamun paman sembahyang bener kali waktu dijaga, lakoni maksiat tuh sampai tekan nikono Allah ngendika wa karraha alaihimul isma wa karraha alaihimul kufra wal isyah. Allah memberi mari wong sing sembayange bener niku karraha. Menggone kaf karraha, sengit. Ora seneng lamun dheweke nglakoni kekufuran, nglakoni maksiat mari Gusti Allah. Itu diantaranya manfaat daripada sholat. Padahal di kono intine ning jerone salat niku ana bahasa ihdinas siratal mustaqim. Allah jawantahkan dengan apa? Dengan satu tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Duanya wa karraha 'alaihimul kufra wal isyah. Ning kono. Makanya sampai tekan ada hadis Kanjeng Nabi, tatkala manusia bener-bener jaga ning sembayange, maka seakan-akan dia itu tanda tangan sama Allah, beat sama Allah, membuat perjanjian Allah yudkhilahunna, Allah tidak akan memasukkan dia ke dalam api neraka. Ngoten lho kan. Itu luar biasanya sholat. Jadi selagi mau sembahyangnya benar ya insya Allah selamat. Ngoten. Ya sampai-sampai ini masalah bab sembahyang mah ana sijine sahabat dilaporkan kanjeng Nabi bujakun bapak sembahyang tapi mabuk tinggal anna sholata tanhahu sendan terus priben kok gak ada sembahyangnya bener mah kok gak ada sembahyangnya bener mah Marian beli buru apa sih Marian beli buru akhirnya ya sembahyangnya diberesi, akhirnya Allah jatuhkan ke dalam hatinya, berikan ke dalam hatinya benci melakukan kekufuran, benci melakukan maksiat dari Gusti Allah. Mari akhirnya dengan adanya sholat, itu sholat luar biasa. Jadi lamun maneh berangkat sembahyang untuk sembahyang masih ngrasani kah? Ya pribadi ku model mukonon. Dina siratal mustaqim itu durung pas. Dina siratal mustaqim itu durung mancing. Gesrut. Yang metu praka sembahyang jentas ngrasani imam, ngrasani makmum. Aduh, ampun. Tapi perasaan manis bener pembahasan banyu pekanin sama semua apa. Ada. Maka sebaiknya umpamanya orang yang pulang sholat itu sebaiknya dia dendannya kan. Ya indah khusyuk benar. Pada sampai tahu mobilnya pada endan tapi dingin. Kalau lawas apa kan terbiasa. Patirana sing jenggung sing gurih. Swetem aja. Kalau mendengar sapa ulama Malikiyah
Ulama Malikiyah niku ngendika ngeten, piyambakenipun sampun upaya hujjah kanggo mbantah madhab Imam Syafi'i. Dudu bantah sih, imbangi madhab saya, cuma dia itu berpendapatnya demikian. Mereka tidak pernah membantah. Silakan saya, itu hak kalian mengatakan demikian, tapi jangan salahkan saya karena saya pun punya dalil kan gitu kan. Ya Imam Maliki tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i tidak pernah menyalahkan Imam Maliki dan sebagainya. Ya anda kan berdalil deh, saya juga punya dalil untuk melakukan ini. Cuma kan yang terjadi di zaman sekarang itu tidak begitu. Mereka dengan dalilnya menyerang kita, padahal kita sudah punya dalil. Itu salah satu, dan semacam demikian inilah yang namanya masuk ke dalam kategori dalil ada firman Allah wala tanaza'u wala tadabaru wala yartab ba'dukum ba'du. Sementara ikhtilaful a'immah rahmah, ikhtilaf itu menjadikan rahmah itu kalau tidak ada tabaddaru, tidak ada tabaghadu. Kalau ada tadabaru, kalau ada tabaghadu, ya bukan rahmah. Jadi goyahnya itu di situ. Ikhtilaful a'immah rahmah itu di situ tidak ada tabadaru, tidak ada tabaghadu, ora ukur-ukuran, ora titen-titenan, ora musuh-musuhan. Nembe diarani rahmah. Tapi yang terjadi sekarang ini kan tidak. Yang terjadi adalah apa? Tadabaru, ukur-ukuran. Terus tabaghadu ya bekel-bekelan. Sembahyang kan sikile ditempeli sampean. Ya sampean menikah enak buka be. Mana serok didesek wis masih kelihatan dia terpisah. Wis dia rada minggir diudah. Lamun yang minggir maning rada ado priben ya dudak terus-terusan kayane. Lepok. Pepet. Diudah kan sikile diudah. Nempel. Rada kering. Ada minggir gisi, diingser kan, diudah gih, ada mingser itu bukri diudah dudak maning, ya nambah keri ya Allah, itu kejadiannya semacam itu. Orang pikir. Kenapa? Ya kun ku jar dia apa pikir dia kayak ku mengkonon. Maka dari sekian banyak mazhab mereka akhirnya dari kalangan Imam Syafi'i, dari kalangan Malikiyah, dari kalangan Hanafiyah itu mereka membuat masjid masing-masing. Membuat masjid masing-masing kan masjid ente Muhammadiyah atau Malikiyah, kan masjid apa? Imam Syafi'iyah, kan masjid siapa? Hanafiyah. Sampai waktu itu terjadi pada macakannya Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh. Beliau itu menggunakan mazhabnya Imam Syafi'i di Baghdad. Begitu menggunakan mazhabnya Imam Syafi'i, ningkono rombongan wong Baghdad pada anggone mazhab Imam Syafi'i kabeh. Akhirnya apa? Ahmad bin Hasan, Al-Imam Ahmad bin Hambal masjidnya kosong. Si jamaah iki wong setitik ning masjidnya Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal kan tersinggung iki. Ya Allah. Tegel temen Syekh Abdul Qadir Jailani teka nih Syekh Abdul Qadir Jailani melalui karena waktunya kan yang Syekh Abdul Qadir Jailani dengan Ahmad bin Hanbal itu kan jauh. Pirang ada zaman ada pirang tahun wafatnya. Itu teka Syekh Ahmad bin Hanbal itu teka bareng Imam Amaring Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani irfaqi 'alal faqir. Jare Ahmad bin Hanbal Syekh Abdul Qadir Jailani melasana sira ini wong pikir iki. Apa sih? Masa iya aja kita ki sirane melu mana maya nyong langka batu reje golongan kita nih. Langka batu re kita nih.
Akhirnya apa, masjid kita kosong. Akhirnya ya wis lah. Ya kula arep melu madzhab sampean. Ya mangga. Wis. Akhirnya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani pada waktu paginya menggunakan mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal. Akhirnya nasi takon mazhab Syafi'iyah ini Syekh Abdul Qadir Jilani. Kanjeng Syekh, hari jenenganku pripun sih mau nganggo mazhab Imam Syafi'i, nganggo mazhab Imam Hanbal. Ini pripun alasannya? Oh, alasannya loro. Siji, Imam Ahmad bin Hanbal tak kamaring kita ping pindo karena ada kesamaan antara saya dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Kesamaan dalam apanya? Kesamaan kita melarat, toleh Syekh Ahmad bin Hanbal melarat. Jadi wong melarat berature wong. Makanya di situ di manaqibnya Ummul Barahin disebutkan wa huwa yufti ala madhhabi Syafi'i wa madhhabi Ahmad bin Hanbal. Wonten lho kan? Nggih wonten, wonten. Itu dijelaskan semacam demikian di dalam manaqib Nurul Burhan kalau enggak salah. Wa huwa yufti ala madhhabi Syafi'i wal Imam Ahmad bin Hanbal. Itu diantaranya makolahnya itu. Nah nikono. Jadi kehebatannya mazhab itu mempunyai masjid masing-masing. Supaya apa? Supaya aja tukaran. Kita kan mazhab Syafi'i terus lagi Muhammadiyah kan. Boten apa-apa, tidak akan terjadi perbedaan apa. Yang penting tidak mengejek antara satu dengan yang lainnya. Sing dadi masalah yen nggih. Lamun kumpul madhab pirang-pirang madhab nikono, kayaknya mas sembahyang yang angel khusyuk kan. Ora beres kan. Beneran angel. Yo kian berdangkak kita ada ucuk priben mana. Berakian wiridan kian ngoyo. Jadi nikono banyak kecurigaan, nilai kekhusyukannya nanti tidak ada. Litukul masalah al-dzikrinya itu hilang. Mikirakan masalah apa ikhtilaf di situ. Makanya lebih baik prevent supaya tidak terjadi tabadur wa tabaghut itu madhab masjidnya masing-masing. Sini maka Jepang kumpul dari sini ya beda mana kari nongama model. Ning Mekah di Madinah jadi pada kena. Yo hari ini Mekah di Madinah bangun ku hajaman ning rombongan Syafi'iyah, rombongan Hanafiyah, rombongan Hambali Ahmad bin Hanbal, termasuk Salafi nek melu ziarah bagian beliau di Bolingga. Salafi mazhabi sing ngomongan anu kan, melu ziarah aja. No. Qala antika. Wa Rabi'an. Al-hadisul qudsi qalu ketika sapa mazhab Malikiyah faqulu qasabtu salatu yuridu al-fatihatu yuridu ngarepaken sapa Allah al-fatihata ing Fatihah. Dawe Gusti Allah rupane qasabtu salata yang dimaksud dengan as-shalah di sini adalah al-Fatihah. Dengan landasan apa? Wasamaha lan ngarani sapa Allah ing Fatihah ngarani salatan ing salat li anna salata qanatine salat iku la tasihu ora sah apa salat ila biha angin kelawan Fatihah. Menang apa Fatihah ngalima salat Fatihah moderne salat karena salat ora sah lamun ora kelawan maca surat Al-Fatihah. Nah terus baca lagi demikian. Kalau kanas mangalamun ana opol basmalah tu basmalah aniku ayat semiji minal fatihati saking Fatihah la zukirat mangka den sebut opo Fatihah fil hadion salah la zukirat mangka den sebut opo basmalah den sebut fi haditsil qudsi ing dalam hadis qudsi lamun basmalah niku ayat saking Fatihah
mestinya disebutkan di dalam hadis qudsi. Barang ora disebutaken berarti di dalam qiraah basmalah bukan bagian daripada Al-Fatihah. Kalau dalam mushaf bismillah termasuk Quran, ya, termasuk Quran, tetapi dalam segi qiraah basmalah bukan bagian daripada ayat. Di beda beli sih antara qiraah karo ayat tuh beda kan. Jadi basmalah itu disebutkan dikatakan Quran ya Quran. Berdasarkan apa dikatakan Quran? Berdasarkan bahwa sahabat niku diperintahkan Kanjeng Nabi la taktub ghairul Quran. Tidak boleh menulis selain Al-Quran. Sementara Kanjeng Nabi merintah nulis bismillah. Gimana? Wes. Terus apa? Di dalam qiraah basmalah termasuk bukan bagian daripada surat. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi kunkuh nalikane maca surat Fatihah, maca surat sejen-sejene ora ilok maca bismillah. Oh no. Menurut mazhabnya Imam Maliki. Lamun sampean praktek ning kene ora dianggap. Ora dianggap sampean. Cikra. Wah, sejen langsung. Alhamdulillahirabbil alamin. Barang akhirnya perangkat Fatihah wis kata bismillah. Kalau tulen amin, macam mana? Qul a'udzu birabbil falaq. Langkah bismillah mana? Ya, makmumnya gue langsung bubar gue kayaknya mah. Tapi subuh anak kurutek kan. Sing angel mana itu subuh anak kurutek. Iya ku. Subuh anak kurutek. Subuh anak kurutek mah. Nah, bismillah ku. Angel mana bae. Barang kono sampean wae tutur rombongane nyong gimana? Iya tutur rombongane sampean sing biasa maca Fatihah, sing bisa maca basmalah. Padahal kan lamun umpamane dari kalangan Nahdliyin ini sadar, itu kan ada lambang NU itu dengan menggunakan tambang kondor papat ya boleh. Ya. Kondor papat tambangnya kah? Orang nyidet tahu kan? Renggang papat kan? Itu menggunakan mazhabul arba'ah. Tetapi lamun umpamane nganggo kah pada protes wong NU nega. Duduk wong NU kiai NU ini diprotes bicara apa-apaan ya kiai melu lambang NU nyonge. Kiai cerdas. Kiai cerdas. Aduh. Ya itu kehebatannya. Rabi'an lau kanas. Lamun ana bal basmalane kumal Fatihati saking Fatihah lahuna kain dalam kono-kono panggonan. Hunaka iku tetep lau kana lamun ana. Lau kana lamun ana opol basmalatu bismillahirrahmanirrahim Fatihah saking Fatihah lakana maka yatiana aneku hunaka ing dalam kono-kono panggonan apa sing ana tikrarun bulan balani firrahmanir rahim ing dalam lafaz rahmanir rahim. Kalau bismillah itu termasuk daripada surat Al-Fatihah, maka yang terjadi adalah mengulang-ulangi Firrahmanir Rahim ing dalam lafaz Rahmanir Rahim. Fi wasfaini ing dalam nyifati loro. Fi wasfaini ing dalam sifat loro. Wa asbahat lan dadi apa surat tadi ku kal ati kaya dene kang tekan bakal teka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Berarti tiklal Rahmanir Rahim.
Sementara wadzalika uti mengkono-mengkono tikrarur rahmanir rahim iku mukhillun kang nacadaken balaghatan nazmi ing balaghain nazam al jalili kang agung. Menurut ahli balaghah, bahasa semacam demikian itu termasuk salah satu cacat. Jarek iya. Jare Imam Syafi'i, oh ini lil mubalaghah karena banget saking banget sifat Rahman Rahimnya Gusti Allah. Itu luar biasa. Yang wong alim yo kan ya. Imam Syafi'i ini wong luar biasa maning, kini wong luar biasa maning. Kalau menurut dia ini mukhillun, tapi kalau menurut Imam Syafi'i itu bukan mukhillun ini. Justru ini litaki untuk menguatkan. Makanya di dalam masalah hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. ada kullu amrin dibalil layubda bi bismillahirrahmanirrahim bahwa akto. Wa fi riwayatin bil hamdalah, kan begitu ya? Wa fi riwayatin bil hamdalah. Nah, di situ ada bahasa ibtidaul haqiqi wa ibtidaul isnadi. Ibtidaul haqiqi dengan membaca basmalah, ibtidaul isnadi disandarkan, pemulaan yang disandarkan itu dengan menggunakan bahasa alhamdulillah. Jadi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Yang namanya ibtida tapi isnadi, ada sandarannya. Ya kono wonten bahasa kados ngoten lho kan. Jadi menurut mazhabnya Imam Maliki bahwa mengulang-ulangi lafaz Rahmanir Rahim tikrar itu termasuk mukhillun, sesuatu yang membuat cacat, celak, kurang bagus lah. Khamisan kitabatuha. Khamisan kitabatuha dari tulis basmalah fi awailis suari dalam pira-pira kawitane surat iku innama huwa aing pastine utawi innama huwa pastine utawi al-mazkur min kitabah ya iku litabaruki krono faidah tabarruk ngala berkah. Jadi nulis bismillahku litabaruk. Jadi nulis bismillahku mung kanggo jimat doang. Iya kan? Litabaruk. Litabaruk itu apa sih? Gawe jimat orang ngono. Jadi karena sing tulis bismillah sing pirang-pirang ya litabaruk lah, tabarukan karo asmane Gusti Allah. Berarti ya gawe jimat. Ya jimat mah kudu mina bolong. Ya itu, karo litabaruk berarti ya. Jadi yang mengajarkan kalau umpamanya bahasa semacam demikian itu cukup untuk hujahnya orang yang biasa membuat jimat. Kenapa? Ya karena Allah pun menulis basmalah itu Rasulullah tidak membacanya, hanya sebatas digunakan sebagai tulisan dengan bertujuan litabaruk. Oh, no. Berarti kita juga boleh dong litabaruk dengan apa itu ayat-ayatnya Allah. Alasannya apa? Ibtisalan li Rasulillah, ibtisalan lillah. Melu manut maring Allah tiruan karo Kanjeng Nabi. Ya, Majar. Siap. Jadi dua jimat orang apa ta? Boten. Tabarukan. Ya. Tabarukan. Ya litabaruk. Si diberi dingin ya kira-kira diberi dingin soten ya supaya dibaruk itu didongani dingin supaya sesuai dengan fungsinya kan begitu kan. Engkau nek musyrik ya kali macer musyrik maki wong sing gawa. Apakah memang sudah benar
benar atau tidak. Aja manipun kelas model Quran duit bega musyrik. Leong sitik kok. Jadi sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad tabaruk Quran dengan tabaruk basmalah itu Nabi Sulaiman sudah menggunakan hal itu. Nabi Sulaiman itu tabaruknya dengan khotamnya itu dengan tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Cuma dengan menggunakan kode Suryani itu. Kone apa kubron ya? Iya, makoli. Aduh. Ya delengan beda kata Sulaiman kan orang tulisan Bismillah duduk aku itu cret itu kode Suryani dengan menggunakan bahasa lawan apa ya Morse apa kan bahasa Sandi. wali imtisalil amri lan krono anut perintah bitolabiha kelawan nyupri bismillah karena anut perintah dengan dituntutnya tulisan basmalah itu bitolabiha kelawan nuntut kitabah basmalah walbat ulang awiti wali walbat ilan awiti pihak lawan basmalah fi awalil umuri ing dalam kawitane ing dalam pira-pira kawitane perkara. Jadi yang kelima berdasarkan hal yang telah dilakukan oleh Rasulullah berarti nulis basmalah itu litabaru. Nulis basmalah karena memang anut perintah kokon ditulis. Nulis basmalah karena untuk menjadi permulaan di dalam permulaan surat. Tak bismillah karena bismillah pilih fasli baina suwar untuk memisahkan di antaranya surat. Maka ini berarti awalnya surat itu ini. Fatihah berarti surat awalnya alhamdulillah. An-Nas berarti awal suratnya berarti qul a'udzu birabbin nas. Wahya utawi basmalah iku wa intawatar. Wa iku wa intawatar senajan tumpuk-tumpuk apa putih kitabatuha. Nulis basmalah fi awali surati ing dalam kawitannya surat falam yatawatar. Tawataran ini kan tumpuk-tumpuk apa mutawatir kan. Tawatur itu kan ternyata tumpuk-tumpuk. Falam yatawataran ala tumpuk-tumpuk apa kaunuha anane apa kaunuha maksudnya tumpuk-tumpuk rawine niku tumpuk-tumpuk tegese di dalam masalah menulis basmalah rawinya itu banyak yang mengatakan hal itu tetapi di dalam bacaannya itu tidak tawatur rawinya itu tidak tawatur rawinya itu yang meriwayatkan qiraatul basmalah itu cuma hadis ahadi ya. Rawi yang tawatur, yang mutawatir bismillah itu tidak disebutkan di dalam surat Al-Fatihah. Itu rawi yang mutawatir. Ya begitu ya. Ya. Kalau rawi yang mutawatir dalam segi qiraah itu bi ghairi basmalah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Kalau yang ada bismillahirrahmanirrahim itu rawinya rawi ahadi. Rawi ahadi itu apa? Riwayatnya mung siji sing riwayataken ele. Beda karo sing riwayataken ora maca bismillah. Sing riwayataken ora maca bismillah pirang-pirang. Rawine iki. Apa kau nuanan basmalah itu Qur'anan aran Qur'an fiha ing dalam fiha ing dalam basmalah fiha ing dalam surat
fiha dalam surat. Qala ketika sebal Imam Qurtubi as-sahihu utawi qaul kang sahih min hadil aqwali saking ikilah piro-piro qaul iku qaul Malik pengandikane Imam Maliki jare Imam Qurtubi. Kenapa? Karena li anal Qur'an kronos dene Al-Qur'an iku la yasbutu ora tetep apal Qur'an bi akhbaril ahadisi lawan piro-piro hadis ahadi. Alasannya karena Al-Qur'an itu tidak pernah diturunkan dengan secara hadi. Semua Al-Qur'an ayat-ayatnya baik itu An-Nas, Iqra dan sebagainya semuanya hadisnya itu mutawatir. Rawi ini ora siji. Makanya di dalam masalah hadis ini meskipun sama-sama sahih, tapi kalau umpamanya hadis itu mutawatir, itu ya di atas. Pertama hadis itu sing paling dhuwur ku mutawatir. Terus mutawatir nembe hadis mutafaq alaih. Sebawah mutafaq alaih hadis sahih. Ana sahih li zati, ana sahih li ghairi. Nah ini kalau umpamanya bahasa sahih ini biasanya hadis ahadi nanti kesininya. Tapi kalau umpamanya mutawatir itu kedudukannya lebih dari 3 sing riwayataken ilmu. Makanya karena banyaknya rawi itu dimuskilkan bahwa hadis ini adalah hadis yang tidak sahih, tidak benar maksudnya. Kalau umpamanya hadis sahih menurut mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal itu min jihadir rawi. Dilihat rawinya kan kira rawinya pribadi siqah beli kan nembe diarani hadis sahih. Karena di dalam masalah ilmu hadis itu begitu. Nah, sementara ada penelitian dari kalangan Syafi'iyah, Salafi, Wahabi. Oh hadis ini dipertanggungjawabkan benarnya setitik kira-kira 300 bidah. Hadis kira sing dipertanggungjawabkan benarnya cuma 300 bidah. Kun sing mutawatir jare dheweke. Oh si mutawatir kabeh sing sahih. Maka kalau bapaknya yang sahih itu banyak dilegak-legok oleh mereka. Bukhari dan Muslim itu sering misalnya oleh mereka. Pertama dia menyatakan bolehnya tidak bolehnya ziarah, bolehnya melakukan ziarah kubur. Besoknya dia membuat fatwa haramnya ziarah kubur, kan lucu. Jadi dibolak-balik itu bukan model angel. Jadi di dalam masalah kemutawatiran itu khusus untuk Al-Quran itu harus syaratnya itu harus mutawatir, harus mutawatir. Nah, kalau umpamanya berupa hadis ahadi, maka menurut Imam Qurtubi ini itu tidak bisa ditetapkan. Sementara mengatakan basmalah itu bagian daripada Al-Quran, itu hadisnya itu hadis ahadi, bukan hadis mutawatir. Menurut Imam Qurtubi wa inna ma tariquhu lan ipasane utawi tariqae Quran iku at-tawatur tawatir kang tukutuk rawina al-qat'i kang bangsa qat'i yang pasti tawaturnya, yang pasti rawinya banyak. Alladzika rawi di sini sahabat yang meriwayatkan, bukan rawi dalam artian silsilah dari bukan. Maksudnya sahabat yang meriwayatkannya itu banyak. Alladzika la yakhtalifu kang ora den sulayani apa fihi qala ngandika Ibnu Arabi wa yakfi kalan cukup ka ing sira panasune basmalah ora ana iku ana hasbe basmalah iku laisat ora ana basmalah. Orang ini kenal Quran saking Quran cukup
kanggo sira yen bismillah dudu saking Al-Qur'an. Apa sing cukup ikhtilafun nasi persulai manusia fiha ing dalam basmalah. Pokoknya si bismillah dudu Quran siapa aja dalilnya ya aku sih akan ikhtilaf. Karena yang namanya Al-Qur'an tidak akan pernah banyak ikhtilaf. Lau kana min 'indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Ya kan di situ ada ya. Quran ada yang berbicara demikian lah. Jadi kalau umpamanya Al-Qur'an ini bukan dari sisi Allah, maka akan kamu temukan ikhtilafan katsira. Perselisihan yang sangat banyak. Maka Ibnu Arabi mengatakan cukuplah dalilnya makanan baik. Yuka aki ikhtilaf cik. Itu tanda ikhtilaf itu begitu banyak menunjukkan bahwa basmalah bukan ayat daripada Al-Qur'an. Jare Ibnu Arabi berdasarkan apa cik? Lau kana min 'indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Paham ya kan? Wal Qur'anu utawi Qur'an iku la yakhtalafu ora den persoalanane apa fil Qur'an wal akhbaru wal awal akhbaru ta pira-pira hadis as-sihahu pira-pira kang sahih allatikan lan mat'an kang ora ana cacat fiha ing dalam akhbar ora cacat kemujud fiha ing dalam akhbar. Wal akhbaru sahiku al itu dalatun nuduhaken ala annal basmalata setuhune bismillah iku laisat ora napa basmalah ora niku ayatan dari ayat minal Fatihah saking Fatihah wala ghairi halan ora liyane Fatihah illa fin namli ani ing dalam surat Naml wahdahu hala dheweke Naml. Dan hadis-hadis yang sahih itu tidak menyebutkan ya, tidak ada cacat, mereka menunjukkan bahwa basmalah itu bukan daripada ayat dari Fatihah menurut hadis-hadis yang sahih dari Ibnu Arabi. Sumaqala nuli ngendika sapa musannif tah Ibnu Arabi apa musannif? Kamu alif kayaknya mah. Siapa alif? Mu'alif ya. Sumaqala nuli ngendika sapa mu'alif yen inna madzhabana sure madzhab kita kabeh yutarajahu kang den unggulaken apa madzhab fi dzalika ing dalam mengkono-kono ikhtilaf. Biwasin kelawan wajah azimin kang agung bahwa utai madhabuna iku al-maqulu kang mancing akal wa zalika utai mongkon-mongkonon al-maqul iku anna masjidan nabi satune masjid kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tanah Madinah in qadas alaihi al-usur ing qadat kang wis liwat ali ngatasé Masjid Nabawi apa usur pira-pira mangsa wa maratan tegese wis liwat ali ngatasé masjid apa azminatu pira-pira zaman wa dhuhur lan pira-pira mangsa miladun Rasulillah saking milad Rasulillah saking zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila zamani Malik maring zamane Imam Maliki walam yakro lamis ora maca subhan wong suwiji fi dalam masjid qatun babal pisan bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillah ing ayat bismillahirrahmanirrahim alasane punapa itba'an krana manut li sunnatin maring sunnah wa hadza utawi ikilah annal masjidan iku ya wa hadza utawi ikilah anna masjidan nabi ilah iku yaruddu nolak apa hadza
ma ing barang zakar tumuh kang pada nuturut sapa sira kabeh ing ma baida anna ashabana lawan liyane setune pira-pira batur kita iku astahabu pada seneng sapa ashabana qiraataha ing maca basmalah fi nafli dalam salat sunnah wa alaihi lan ing atase qaul tuhmalu den emperaken opol asaru pira-pira asar alwaridatu kang tumeka fi qiraatiha ing dalam maca basmalah au ala saati atau ing atase jembar fi zalika ing dalam au saati atau ing atase jembaran fi zalika ing dalam mengkonon qiraah. Jadi jare mazhab iki Syekh Ali As-Sabuni niki ngeten masjid Kanjeng Nabi ning Madinah nih sampai tekan zamane Imam Malik niku tidak ada satu orang pun yang membaca basmalah. Langka sing maca bismillah. Alasannya apa? Itba'an li sunnah. Nah ini sudah menjadi sudah menjadi kenyataan bahwa model mengkono itu sudah bisa menolak dengan dalil-dalil yang sampean katakan tadi. Sehingga zaman pengguna Kanjeng Nabi pas sampai Kanjeng Malik lah kasih maca bismillah. Jadi dalil kun wis cukup lah kasih maca. Dalil kun wis cukup bahwa dalil kun cukup untuk menolak kamu bahwasanya basmalah itu termasuk ayat daripada surat Al-Fatihah. Oh, jarene kodos ngoten. Meskipun dari teman-teman kami mereka di dalam melaksanakan sholat sunnah selalu menggunakan basmalah, tetapi membaca basmalahnya tadi itu bukan untuk menyatakan bahwa ini adalah ayat dari Fatihah, tapi membaca basmalah itu litabarruk. Dalil Hanafiyati wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim.